Siapa yang tidak senang dengan makanan pedas? Makanan pedas menjadi salah satu makanan kebanggaan di Indonesia. Meski pedas, nyatanya banyak orang tergugah selera karena rasanya menggelitik lidah. Bahkan ada pula yang wajahnya memerah setelah mengonsumsi makanan tersebut. Hingga saat ini, banyak orang yang percaya bahwa makanan pedas bisa redakan batuk dan pilek. Lantas, benarkah hal tersebut? Simak penjelasannya di video ini ya. Jangan lupa like, komen, dan share videonya. Subscribe YouTube Gridel dan juga nyalakan lonceng notifikasi supaya Anda tidak ketinggalan informasi terbaru dari Gridel. Ternyata, makanan pedas bisa redakan batuk dan pilek itu benar-benar fakta, dan bukan mitos belaka. Mengutip Healthline, banyak orang yang merasakan bahwa mengonsumsi makanan pedas dapat menyebabkan hidung meler dan membersihkan saluran sinus. Hal ini disebabkan oleh capsaicin, sebuah zat kimia dalam cabai yang menimbulkan cita rasa pedas. Bahkan, capsaicin dalam jumlah tinggi akan memicu efek desensitisi yang mampu mengencerkan lendir saat batuk atau pilek, sehingga membuat lendir lebih mudah untuk dikeluarkan dan mampu membantu menurunkan kepekaan saraf yang memberi sinyal pada otak untuk batuk. Akibatnya, gejala batuk dan pilek akhirnya terasa lebih ringan. Juga cenderung lebih sedikit mengeluarkan batuk setelah mengonsumsi makanan pedas.